بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، إمام المرسلين وقائد المجاهدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír onora beggún bála asón. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalaye añáre bála raikké. Aziya 13 lombor fañçor mazé añára saiyum de, Kuraic walaye Baitullah Córifore banonor mazé hon hon wakiya ókkol pec aiccé, yián saiyum, incállah. Allah subhanahu wa taalaye e duniyar mazé beggúnor age ebadotgá banaiyé de Baitullah Córifore. Ar Allah subhanahu wa taalaye Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore hukum goijjé. Allar hukume Hozorot Adom alaihissalame Baitullah Córifore baindé. Toi agor zomana ólor mazé ziín niki ahale touhid wala accíl, e itaralla bóliyore ziyán Baitullah Córif asé, yián óilde hedayotor morkoz accíl. Yar baade Hozorot Ibrahim, Hozorot Ismail alaihimussalam Allar hukum loiyore e azim gór yiánore abar ki goilló? Baindó. Toi foóila cúrur mazé Hozorot Adom alaihissalam bainné, yar baade Hozorot Ibrahim edde Hozorot Ismail e bainné. Toi Kuraic walar douror mazé Mokkar sórzominor mazé uggúa beci sókto tuán ar dhol. Iínor zoriya Baitullah Córifor dhewal ókkol fári fári óre ki zargói, fori zargói. Yahá tok ki beca beci komzur ói giyói. Toi Kuraic walar douror mazé itarattún Baitullah Córifore abar dubara goríyore banonnan beca beci zorurot ói giyói. Toi zettót mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor umor mubarok 35 bosór óiye, toi Kuraic walaye erada goilló de Baitullah Córifore abar mozbut gorí banibálla bóliyore. Kiyólla Baitullah Córif ziyán asé yián beci furan ói giyói, beci norom ói giyói. Ar sabeka zomanar mazé, yáni agor zomanar mazé Baitullah Córifor usol hom accíl, ar ottú sád no accíl. Ar manúic ókkole mani dhoraitó de Baitullah Córifor mazé honókkada hádesa pec aibó buli. Yahá tok ki óde óde ek dinna suror uggúa jomaate Baitullah Córifore sur goittó góliyore Baitullah Córifor kessú házanar ki goijjé, sur gorí félaiye. Toi Kuraic wala beggúne uggúa mocora goilló de Baitullah Córifore beca beci mani pak daman hamani loiyore banibálla. Toi itara mocora goríyore elan goijjé, e Baitullah Córif banonor mazé honó mani cúdor thiañ, ar ekzonore zulum goijjá thiañ, illa begudayi thiañ cámil gorí no faribá, engori elan goijjé. Toi itara endilla mani pak daman erada gorónor baade tarattún thiañ foicár kessú homonor zoriya zeddúr wosí gora forer, zeddúr kucada gorí bañdá forer, eddúr baní no fare. Yahá tok ki ziyán uttor dhákottún Time Kaba hoiyóre ekkán zaga, yiánore nelai de féla foijjé, thiañ foicá loi ki gorí no fare tará, barai no fare de tolla. Toi Kuraic walaye Baitullah Córifor banáre fakka fakki goríyore cúru goijjé. Kintu tará beggúne dhorar. Kiyá Baitullah Córif yián óilde ekkán beci córafot wala gór, e furan gór yiánore tará báñgiyore noya gorí banonor mazé tarattú beci dhorar. Toi kintu Walid bin Mugira zibá asé, íba himmot goríyore Baitullah Córifor ek dhákor dhewalore báñgi félaiye. Toi manúic ókkole entezar gorí sai táikke, Walid bin Mugirattún honókkada, íballa honókkada azab, musibot nazel óibo né no óibo, yiánor entezar mazé asé. Toi ahér kar itará dekílo de ki íbattún honókkada musibot ki no aiyé, pec no aiyé. Toi itará beggún itminan óiyore báñgonor mazé cámil óiye. Toi ahér kar itará de dhoilla bodhoilla muktalif kobila ókkol accíl. Toi mani ek kobile ek dháke, ek dháke ek dháke ki goijjé, hás goijjé, mukorror goijjé taralla buli. Toi fottí kobilaye nizor hamore beci mehénnotor sáte rait din jari raikké. Yahá tok ki Hajore Aswad ziyán mazé raká forer, Hajore Aswad rakíbo de zaga yián mazé foóñse goi. Toi itará kobila ólor dormiyanor mazé beca beci ektelaf foida ói giyói. Yahá tok ki jong lorai óibar alamot zahér ór. Te e októr mazé Kuraicor uggúa buzurgo, zibár nam niki Abu Umayya bin Mugira, íbaye itarare ekkán mocora dilo de, fózoror ottór mazé ze manúiccúa niki Héran Córifor mazé golibo, íbaye tuáñrar hoziya yiánore ki goríbo? hoziya yiánoré fáisala gorí dibo. Te Kuraic walaye ki óiye, yián loiyóre razi óiye. Aherkar Allah subhanahu wa taalar elóm mazé asé de ki, e mubarok ham yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor át mubarok loiyóre goríbor. Toi aherkar ódde zettót mazé fojor ógiyoi goi, beggínor age Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Kaba Corifor mazé góille. Toi Kuraic walaye dekíyore beci kúci óiye, kúci ói Rosulullah sallallahu alaihi wasallame itaráre hukum goilló de ki, ekkán sador aníballa, ekkán hoor aníballa. Toi itará ekkán hoor aníyore e Hajore Aswad ba e hoor yiánoré raikké. Rakíyore fottí kobilar uggwá sordar asé de, sordarore dhakíyore fottí kobilare sairó dhakottún hoorgán dóribolla buli hoiyé. Toi dóriyore tuáñra yián ó Hajore Aswad ziyán mazé raká forer zaga yián borabor ki goró, tuló. Toi itará ódde Hajore Aswad ziyán mazé raká forer zaga yián borabor loi zaiyóre tuillé. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor át mubarok loiyóre e Hajore Aswadore zaga borabor raikké. Toi yar bade Kaba Corif sair kuinna cókol loiyóre toiyar ógiyoi goi. Toi aijja eddúr. Yar bade saiyum de añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor age Rosulor zindigir hálatore saiyum, incállah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.